Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan lo sëmbë u di Ministerie u Volksgezondheid, Welzijn en Sport u bakaa köndë Nederland saka ko a Saana de ko a 6 daka u oktober, te kaa de go fan ku president Santokhi, aba de verdragsmiddelen, hën de kai de möni di bakaa köndë be abi u da Saana jeti. De taa de möni aki de o buta de go a disi u go söntu soni, volksgezondheid u Saana, u seeka soni a di pisi dë baka di Mark Rutte, di premier u bakaa köndë bi ko a Saana, hën de sëmbë aki toona ko. Saana ta mei möiti u feni möni komoto a di Klimaatfonds. Di Klimaatfonds da wan fonds, wan orga di dë a goon liba te kaa möni dë u seeka soni u klimaat a i köndë. Bigin u 6 daka u oktober nöö di ministerie u Ruimtelijke Ordening ku Milieu hoi wan gaan kuutu ku umeni peipei sëmbë ku organisatie a di köndë aki, u fan aba di pisi soni naandë u fa Saana sa du u feni di möni aki u buta wooko a disi u klimaat a disi u Saana. Di commissie, di Taskforce Houtsector, de waka go a president Santokhi a 5 daka u oktober di pasa aki. President Santokhi bi seti di kulu aki u luku soni u di wooko u paw a di köndë aki. Di de lontu lontu paw di de ta tja komoto a di köndë aki nango a oto köndë, nöö gaanlanti kë tapa di soni naandë seeka ën buta kuma fa a musu dë. Nöö de sëmbë aki de bi musu seeka soni buta a pampia da president, un fa di soni aki musu wooko, nöö de go da president verslag. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.